Langit di ufuk timur mulai memerah. Warna jingga dan emas berbaur indah sekali. Awan-awan tipis seperti kapas terlukis di angkasa. Udara pagi terasa sejuk dan segar. Embun pagi masih menempel di dedaunan hijau. Hari baru telah tiba di hutan yang lebat. Kehidupan perlahan mulai terbangun dari tidurnya. Cahaya pertama matahari menyentuh puncak-puncak pohon tertinggi. Suara-suara hutan mulai terdengar samar-samar. Jangkrik malam berhenti bernyanyi, digantikan kicauan burung pagi. Angin berdesir lembut memainkan daun-daun di pepohonan. Gemericik air sungai terdengar dari kejauhan. Itu adalah musik alam yang paling merdu. Hutan ini adalah sebuah orkestra raksasa. Setiap makhluk memiliki perannya sendiri dalam simfoni pagi. Di tengah hutan ada sebuah batu besar. Batu itu berdiri kokoh dan megah. Lumut hijau tebal menyelimuti permukaannya. Terlihat sangat tua, seolah telah menyaksikan ribuan fajar. Perlahan, desas tebal itu muncul. As no kolndokstjing op de buitens. Bolsen die sang spelet truevenif. Bedigit gua bing chikant slingti. Bulu sang singa tua tampak sedikit memudar. Warna coklat keemasannya tak lagi berkilau seperti dulu. Waktu telah melukis jejaknya di sana. Namun setiap helai bulunya menyimpan cerita. Cerita tentang keberanian, tentang kepemimpinan. Bulu itu adalah saksi bisu perjalanan hidupnya yang panjang. Meskipun pudar, tetap terlihat agung dan berwibawa. Seperti jubah seorang raja yang telah lama bertakhta. Surai keemasannya masih menghiasi kepalanya. Dulu, surai itu berkobar seperti api. Lambang kekuatannya. Kini warnanya sedikit meredup, diselingi helai-helai putih. Namun, surai itu tetap terlihat megah. Terurai seperti mahkota alami yang melingkari wajahnya. Matanya begitu lembut dan teduh. Tidak ada lagi sorot tajam penuh ancaman. Yang ada hanyalah kehangatan dan kedamaian. Mata itu memancarkan kearifan yang mendalam. Seolah menyimpan semua pengetahuan hutan. Ketika ia memandang, tatapan yang menenangkan. And three Charles Foy Puchenki. Hutan tempat tinggal sang singa begitu lebat. Pohon-pohon raksasa menjulang tinggi ke angkasa. Batangnya besar dan kokoh, dililit sulur-sulur merambat. Daun-daunnya membentuk kanopi hijau yang rapat, seolah menjadi atap alami bagi para penghuninya. Di bawahnya, semak belukar tumbuh subur, menciptakan lapisan kehidupan yang beragam. Hutan ini adalah surga bagi berbagai jenis flora dan fauna. Keindahannya tak terlukiskan dengan kata-kata. Pohon-pohon di hutan ini sudah sangat tua. Usianya mungkin ratusan, bahkan ribuan tahun. Akar-akarnya mencengkeram tanah dengan kuat. Batang-batangnya menyimpan sejarah panjang hutan ini. Mereka adalah saksi bisu perubahan zaman. Daun-daunnya berbisik ketika angin bertiup, menceritakan kisah-kisah kuno kepada siapa saja yang mau mendengar. Pohon-pohon ini adalah pilar kehidupan di hutan, memberikan naungan dan perlindungan bagi semua. Hutan ini adalah dunia yang kompleks dan menakjubkan. Suara dadanya bergesing terdengar seperti gelombang rantanti. Sinar matahari pagi mulai menerobos celah dedaunan. Berkas-berkas cahaya keemasan menembus kanopi rapat, seperti pedang cahaya yang menusuk kegelapan hutan. Cahaya itu menari-nari di lantai hutan, menciptakan pola-pola indah yang selalu berubah. Sungguh pemandangan yang luar biasa memesona. Hutan yang tadinya temaram kini bermandikan cahaya. Kehangatan mulai terasa menyebar di udara. Pagi telah sepenuhnya hadir di rimba. Cahaya itu menyentuh setiap permukaan dengan lembut. Daun-daun hijau berkilauan seperti zamrud. Lumut di batu sang singa tampak bersinar keemasan. Bulu sang singa tua ikut menangkap cahaya itu, membuatnya terlihat semakin agung dan mulia. Air sungai yang mengalir memantulkan kilauan mentari, seolah ada ribuan berlian tersebar di permukaannya. Hutan ini berubah menjadi panggung pertunjukan cahaya. Pertunjukan yang disutradarai oleh alam sendiri. Debu-debu halus berterbangan di udara. Mereka menari-nari dalam berkas cahaya pagi. Ait, terlihat swing of din blings clip, and chip the flame sing sikaip ding memekli. Para penghuni hutan lainnya juga telah terbangun.
Mereka berkumpul di sekitar batu besar itu, menjaga jarak namun tetap ingin melihat sang raja. Ada semacam antisipasi di udara pagi itu, seolah mereka menantikan sesuatu yang penting. Mungkin sepatah kata bijak atau sekadar kehadirannya. Kehadiran sang singa selalu membawa ketenangan. Mereka merasa aman di bawah pengawasannya. Sekelompok kera bergelantungan di dahan-dahan pohon. Biasanya mereka sangat ramai dan suka bermain. Tapi pagi ini, mereka tampak lebih tenang. Mata kecil mereka menatap lekat ke arah singa tua. Ada rasa hormat dalam pandangan mereka. Beberapa kera muda sesekali berbisik, namun segera ditegur oleh kera yang lebih tua. Mereka tahu, ini adalah momen sakral. Momen untuk menghormati sang pemimpin bijaksana. Aneka jenis burung juga turut hadir. Ada burung kenari dengan kicauan merdunya. Ada burung beo dengan bulu warna-warni. Ada juga burung pipit yang kecil dan lincah. Mereka bertengger di ranting-ranting pohon terdekat. Seekor harimau muda juga terlihat di kejauhan. Ia berdiri gagah di bawah pohon rindang. Belang-belang di tubuhnya tampak begitu indah. Biasanya ia penuh dengan energi dan semangat berburu. Namun pagi ini ia hanya diam mengamati. Matanya tertuju pada singa tua di atas batu. Ada kekaguman dalam sorot matanya yang tajam. Ia seolah belajar dari sang senior. Belajar tentang kesabaran dan kebijaksanaan. Makhluk-makhluk hutan yang lebih kecil juga ikut menyaksikan. Beberapa ekor rusa berdiri dengan anggun di tepi hutan. Telinga mereka bergerak-gerak menangkap setiap suara. Tupai-tupai berhenti sejenak dari kesibukannya mencari makan. Bahkan beberapa ular terlihat melingkar tenang di dahan. Mereka semua merasakan aura khusus pagi itu. Aura yang dipancarkan oleh sang singa tua. Aura kedamaian yang menular kepada semua. Sungguh pemandangan yang menakjubkan. Pemangsa dan mangsa berada dalam satu bingkai. Tidak ada ketegangan. Suasana pagi itu terasa begitu damai dan tentram. Tidak ada suara bising yang mengganggu. Hanya simfoni alam yang lembut dan menenangkan. Angin sepoi-sepoi membawa aroma bunga hutan. Aroma tanah basah setelah embun pagi. Semua indera seakan dimanjakan oleh keindahan alam. Hati siapapun yang berada di sana pasti merasa tenang. Segala kekhawatiran seolah lenyap terbawa angin. Cahaya matahari yang menari, suara alam yang merdu, serta keheningan yang penuh makna. Semuanya berpadu menciptakan suasana magis, seolah-olah hutan itu adalah tempat suci. Tempat di mana manusia bisa merasakan kedekatan dengan Sang Pencipta. Keajaiban alam terpampang nyata di depan mata, membuat kita sadar betapa kecilnya diri ini, dan betapa agungnya kekuatan yang menciptakan semua ini. Waktu seakan berhenti berputar di hutan itu. Setiap detik terasa begitu berharga, tidak ada ketergesa-gesaan, tidak ada hiruk-pikuk. Jualboyang liye kumenkit wudifas. Seolah stepsir sach pronam diming suldim hid. Sang singa tua memandang jauh ke hamparan hutan. Matanya yang bijak menatap tanpa berkedip. Apa yang ada dalam pikirannya saat itu? Mungkin ia sedang mengenang masa lalunya. Masa ketika ia masih muda dan perkasa, bertarung demi melindungi wilayahnya, memimpin kawanannya melewati berbagai rintangan. Semua kenangan itu terukir jelas dalam ingatannya. Setiap sudut hutan ini menyimpan cerita baginya. Mungkin juga ia sedang memikirkan masa depan hutan. Tentang generasi penerus yang akan melanjutkan kepemimpinannya. Tentang bagaimana menjaga keseimbangan alam ini, agar tetap lestari dan damai seperti sekarang. Tanggung jawab itu terasa berat di pundaknya. Namun ia tidak pernah merasa lelah. Karena hutan ini adalah rumahnya, cintanya. Ia akan menjaganya hingga akhir hayatnya. Ia adalah penjaga kebijaksanaan hutan. Tempat bertanya bagi mereka yang kebingungan. Tempat berlindung bagi mereka yang ketakutan. Is this one is so tindi. Meskipun usianya sudah tidak muda lagi, sang singa tetap agung. Setiap helai bulu tuanya memancarkan kehormatan. Setiap kerutan di wajahnya adalah tanda pengalaman. Ia adalah bukti bahwa keagungan sejati tidak lekang oleh waktu. Ia tidak lagi mengandalkan kekuatan fisik. Namun, kebijaksanaannya bersinar lebih terang dari sebelumnya.
Ia adalah raja yang dihormati bukan karena takut, melainkan karena cinta dan penghargaan yang tulus. Kedamaian yang ia bawa terasa oleh seluruh hutan. Kehadirannya seperti jangkar yang menstabilkan segalanya. Di bawah tatapannya tidak ada perselisihan yang berarti. Semua masalah diselesaikan dengan cara yang adil. Ia mengajarkan bahwa kekuatan terbesar adalah kesabaran, dan kemenangan terbesar adalah kedamaian. Hutan ini beruntung memiliki pemimpin sepertinya. Pemimpin yang mengutamakan kesejahteraan bersama di atas segalanya. Warisan sang singa tua bukanlah kekuasaan atau harta. Warisannya adalah kebijaksanaan dan cinta kasih. Ajaran-ajarannya akan terus hidup di hati para penghuni hutan, menjadi pedoman bagi generasi-generasi mendatang.